Lasi itum a-leader kepon abang nanglitum ta chinilo. Kenam pon angse. Mo heta chethanlo neli phrang jong atum ta. Komane ador abang ke ko-an nok suri ke pu nang na. Lapen inut ador abang ako long un-thulo. Suri kethom. La non Christmas aphrang aphrang lo labang ke, laso khorcha aphan lo che-order lo lata. Lasi nanglitum chinilo laso kachejor a-level atum. Dei. Lasi lason kenam lok pen me ko-ansi ke-unpo, latum la poisa pensi kemam chol, bang an pensi kenampo. Lasi vangselo. Ahok alam abang lalo pini. BJP along ke lasi bill ta pi-ai hetalo BJP sorkar no. Bill le kepilo pulo tangte kekat lo lahei amonit atum ke. Non anta bill pi-ai ke, bill kachinghon chok cholo ja atum ke. Lasi ajat a-bill ta pi-ai hetalo non. Pi-ai amat kopilo keklem, EM atum cheron ma de. Kepilo tang lake, rat atum ne ta nang kekat lo dak pen ke. Kira atum, nangtum Hamren a-constituency a-leadership larangpo. La inut aphan ko-ansi lang madetpo. Ante nanglitum hodai. To ok lang ok nangpacho madetpo nanglitum, ante laso ok ke ning hangji ma ante nanglitum. Ha? Nanglitum piver nangli piso aphan ta ning chithiji, pai aphan ta ning chithiji, ingjir aphan ta ning chithiji, kaita laso ok, kaita laso ok pusi. Non abang kaita ada ka aningkanvang le theklong ta laso atimung akhei aphan ningkan pho le nanglerok ta, te laso monit ko-an lo Karbi, pini Hamren a-constituency le develop keklem abang. Keklem abang la-an cholo. Amethang asopo aphan a-development chikurilo. Lapen hala amethang ahem arit chipangtuilo. La-an cholo ke Hamren arat atum kopilo longdun. Lapen longdunlo. Inut banghini achomcha atum. Longdunlo pini a-fourth grade asakuri. Fourth grade, third grade ta longde. Hamren asor ne kachini ateng lote. Chowkidar angse Diphu klem anta. Mongol Sing Timung ke aduk ahoi abang ke. Fourth, third grade asakuri ke bang adon arap. Ha, dak Hamren a-constituency avepin atumsi nanglongdun. Mongol Sing Timung jitu keklem akam abang ke. Lasi, choklo nang, lake monit atum a-ot lo lahei atum ke. Lasi, nanglitum laju theklonglo, ladak Hamren a-constituency along BJP asorkar, lapen laso atimung akhei keklem kechokche, lasi development Hamren along abang ajat ta avepinlo. Nanglitum theklonglo, lasi lahelo, non nanglitumsi ladak leader chithik nangpo ladak Hamren a-constituency si, alangli ke ha, pudamlote East Karbi Anglong aso. Dak ke ladak nanglitum anang chobai aphansi, nanglitum anang pai aphansi dak hem nangchikim chodet ta avelo dak ke. Business amonit pen ake. Lasi Hamren aso, Hamren arat atum akopai kelangno lahelo. Bepari aphansi arleng the paman rong, rat apachari aphan ban rong. Lahelo Hamren aso aphan akopai kelangno ke. Pura bepari. Plain district ke, Dapura. Ha, plain district amonit Dapura. Dak nangchepa-okdun bor-i mate. Lasi bepari aphansi, bepari pulote jat ta klempo. Oh. Ha manthu ta jorpo, angti ta jorpo, bekron ta jorpo, pholok alinglo. Aisa pa melo kopima le do. Monit ta jorpo, bepari pen ake lake. Asol ya bepari akereng akpi ke laso amonit ke. Lasi, sondak thaksi, non BJP sorkar Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipo. Hala hala amonit atum aphan. Pini CEM, EM kangni atum anal atum out adur pen chenglo. Halaso amonit atum kachoklem, kechokche, ketangka kachopanglim. Longle phelang cherai tekle, longle phelang kachojor. Ha kar, neli ari seta media along ta ningjedun la. Nangtum je Naga pen Karbi atum, Nagaland aphan kerai aphan rongsengpo pu. Lasi neli pudun media along ta. Rat aphan lapu nangthan nangnelo. Karbi Anglong Autonomous Council chojorde, chodorde dan maha Nagaland border Naga aphan chojor nangte pule lapu le nangthanlo, late netum doklippo pusi thanlo ne. Nangthan rong chojorde ra chodorde lapu ra. Chodor un-e lahei amonit atum. Lasi, korte ingjir atum, itum chonghong noi, lahei atum aphan ahiri juno do, Karbi akhei ahiri juno. Lahei amonit atum. Mo langno pikpikji latum. Langno pikpikji. Asomar, amethang, mo lahei atum edi, laso abang ahiri juno le rat tangka kechom mate abang ke. Lasi, ilitum nanglitum klem pameno, jano ilitum chesong.